Bismillahirrahmanirrahim. Yenqesimul ismu bi hasebi tenkiri ve tarifi ila kısmeyn. Kısım be isim bi itibar tarif û tenkirê bal qisma. Evet. Yani ismi marife û nekire olarak qismin. Ve des peş her du qisma nekiretin, nekire heye, öbece ve marifetin, marife heye. Neresi? Ve yel aslu tabi asıl ismi da nekireye. Tamam. Tamam sen. Yani ben çünkü marifet hep kevin binevi. Tamam. Tamam. Yani bini evet bini yani nekire asle çünkü marifet kev bini nekire. Tamam Yani sen. mesela tişt nekire هي marifet be. Mesela racül nekireye çoğu marife de bu ar-racül. Çikili eklenmiş ki. Demek ki asıl racüle. Neresi? Çünkü yap zede yeçed be. Neresi? ولهذا قدمت واجبك او اصل نكره من بيشاني ومعرفة اعطى نكرتين وج بدله معرفة هي وهي الفرع او فرع فهمت كيف؟ Neresi? ولهذا أخرت واجبك فرع وبشتاني. Tamam sen. فأما النكرة نكرة فهي عبارة عما شاع في جنس موجود أو مقدر ريكيم الجمن أو مقدرين مقدين ياسكريه فهمت كيف؟ Neresi? نكرة عبارة تجوية كنت بلا دبا جنسك موجود دا يا جنسك مقدر دا تمام Tamam. يعني على أساس وضع إيه جنسي مقدر جي عين وكان نكرة هاتي وضع كرن أما دو واقع دا أفراد يتنه وكا شمس. Tamam sen. فالأول إيه كو شاعر جنسك موجود دا بلا بوية جنسك موجود دا كرجلين فإنه موضوع لما كان حيوانا ناطقا ذكرا هاتي وضع كرن حيوان ناطق ذكر يعني حيوان جانلي ناطق إدراكات شتات كذكر سلامة. Neresi? فكلما وجد من هذا الجنس واحد شقا موجودة في جنسيك فهذا الاسم صادق عليه اسمان شامل سري دي رجل شامل سري وهنا في جنسي أفراد يبر. Neresi? والثاني إيه جنسي مقدر كشمس إذا فإن أف شمس موضوعة هاتية دانين لما كان كوكبا نهاريا ينسخ ظهور وجود الليل ستيركي برو هبوناوي شفيد به هذه تشقى هبن شامل سري إذا معنا وراك نكريه. Neresi? فحقه أن تصدق على متعدد الحقي وشامل سر قالك وره كما أن رجلا كذلك شاز رجلا جواريه وإنما تخلف ذلك أنجخ ورد بس جا شامل سر قالك وناتي قالك تنن من جهة عدم وجود أفراد في الخارج أفراد في الخارج بود خارج ده أفراد تنن فهمت كي؟ Neresi? نكو جبو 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 شمس راحت وضع كر. Neresi? ولو وجدت أجر خارج ده أفراد يهبنا لكان هذا اللفظ صالحا لها أبلاز هاني شامل سروان باطل فهمت كي؟ Neresi? إذا فإنه لم يوضع على أن يكون خاصا چونك اف شمس نادي وضع كنش فيز روجيرا كزيد وعمر شو مثلا زي زيدي رهاتية عمر عمري رهاتية. Neresi? وإنما وضع وضع أسماء الأجناس أنجح شمس هاتي وضع عين وكا اسم جنسها يعني نكتة وراء. فهمت Tamam. كيف؟ Neresi? وأما المعرفة نكتة جا معرفة فإنها تنقسم ستة أقسام قسم بال يمكن نسخة إلى ستة أقسام وستة ده يعني معنى إلى ستة أقسام. فهمت Tamam. كيف؟ Neresi? بال شش قسم هذا قسم ده بال شش قسم هذا. Tamam sen. القسم الأول الضمير القسم الأول ضمير بتي عبارة يا إخوان وهو Neresi? عرف الستة المعرفة وان ضميره معرفة هرش هرششة المعرفة وان ضميره. Neresi? ولهذا بدأت بيجي قاسم دست بيكر وعطفت بقية المعارف عليه بثمه مع عطف كده اي مايه معرفة سري بسمه دي سمه شو تأخير زمانتي جارة بو تأخير رتبتي أصل تأخير زماني أساس دي جازي نسمع عمري زمان ولا بشي بها Tamam أما sen. جارناش بتأخير رتبة أبجي مثلا عرفة معرفة ضمير ثم العلم نكو علم تفهموني دا Evet. بشتيوية دا أوي داي دا رتبة بشتيوية. Tamam فهمت sen. كي؟ Neresi? خلاصة مجبور قاسم مقوم مدس بالضمير كر أم إدنيش بسمة چونك سمة يعني جبو تأخير الرتبة من استعمال كري. Tamam sen. وعبارة إجا الضمير عبارة عما دل على متكلم إذا سر تكلمتك فهمت بقى؟ Neresi? إيه عبارة عما دل على متكلم كأنا أو مخاطب يا دار مخاطبك كأنت أو غائب كما تضمن متكلم هي متكلم وحده أنا متكلم مع الغير نحن مخاطب شو أنت وبنزلي غائب شو هو وبنزلي. Tamam. وينقسم الضمير جتسا قسم ده شو قسم بال متكلم ومخاطب وغائبي قسم ده بال مستتري وبارز بال بارزي مستتري يعني ضمير وشارتي Neresi? جزلي وبارز يعني أشكال لأنه لا يخرج ضمير خالية إما أن يكون له صورة في اللفظ أو لا يعني شكل لفظي ذهب أو تنبه. فالأول إيه شكل لفظي ذهب البارز وجد بارز كتاي خمتو. Neresi? والثاني المستتر دي بين المستتر كالمقدر في نحو قولك قم مستتر انتهي. Neresi? Thumme li kulli min el barizî wel mustetirî înqîsamun bi îtîbar. Piştre her yekî ji bariz û mustetirî re li gora wan qismê wan hene. Bariz qismê wê hene a açix û mustetir a veşartî a gîzlî jî qismê wê hene. Fe emmel mustetir û a mustetir feyenqesîmu qisim dibe bi îtîbarî wucûbil îstar we cewazîhî tedî wacibî îstar heye, cazî îstar heye. Bo îtîbarê qisim dibe îla qismên bal di qisma wa. Me dest pêş her du qisma wacibîl îstar we cazî. Fehm dikî? Wacibî îstar heye û cazî îstar heye. Pekî wacibî îstar çi ye, cazî îstar çi ye? We ne'nî bî wacibil îstîtar. Gaye me wacibil îstîtarê ma la yumkinu qiyamu zahirî meqamehu. Ê ku ne mumkin e zahir bikeve şûna wê. Îsmê zahir şûna wê da nayê. We zalike ke demîril merfû'il fi'lil mudari'il mebdû bil hemzetî. Mesela weka demîra merfû'a bi fi'la mudari'a ku serê wê da hemze ye nefsel mutekellim wehdehu. Ke eqûmu tê ya çi heye? Ena heye. Ka hiç îsmê zahir dikeve şûna wê. Fe'lê wê zeydûn filan tê? Nayê. Damî ena ye. Ew bi nûnî ya şûne serê wê da nûn heye. Fi'la mudari'a serê wê da nûn heye weka neqûmu nehnû ye. Wacib îstar e. Sürekli nehnu tam serê zahir nayê. Zahir nakeve şûna wê. We kede ta'u Ya jî ê û eynî a ku serê wê tê jî were ema têya mufredê muzekerê muxateb ne têya wehdeta menesê gaîb e. Fêm dikî? Mêze ela yura enneke la teqûlu eqûmu zeydun. Mesela a ta weka teqûmu negotiye. Heye li cem te. Weke de ta û a serê wê ta be nehw teqûmu. Mesela ku mana ente. Weka ente. Fêm dikî? Kere bigotana ser. Mesela bigotana teqûmu yani ente. Yani ef'elu, nef'elu, tef'elu, if'elu. Wacib ser vanan e. Meze ela yura enneke la tequlu aqumu zeydun. Meze şuna aqumu nikar bê zeydun ku fe'lê wê. Wela tequlu nequmu amrun. Şuna nequmu nikar bê jî amrun. Fêm dibe? Ve ne'ni bil müstetri cewazen. İnca game ê müstetrê caizî ba yumkinu qiyamu zahiri meqamu. Ê dikar bê zahirê kişûnê. Yan cana demîr jî tê, cana zahir jî dibe fe'lê wî. We zalike ke demîril merfû bi fi'lil xaib. Mesela demîra ku merfû bi fi'la xaib a. Nehw Zeydun yeqûmu ve hêwe tê hatine. Zeydun tê de yeqûmu fi'la fe'lê wê racê bal Zeydê cumle xeberê Zeydê. Ema tu karî bêjî yeqûmu Zeydun jî. Tu karî fe'lê wî îsmê zahir jî bînî. Û leyse vêya bo caizul îstar e. Wacibul îstar bûna gere darêk damî ya mustetir. Mesela ela yura ennehu yecuzu leke en tequle Zeydun yeqûmu xulamu. Mêze tu karî bêjî Zeydun yeqûmu xulam ve xulamu fe'lê yeqûmu ye û îsmê zahir e. Ev qediya. Û emmel barizu, îca a bariz, feyenqesimu, me a mustetir got, caizul îstisal wacibul îstisal. A açix, aşikar. Ew qism be bi heseb îtisal û înfîsalî, bi heseb îtisal û înfîsal, yanî a pêva zelqandî û nezelqandî, îla qismeynî, bal di qisma. Fêm dikî? Muttasilîn, bedel pêş her du qisma, we munfasilîn. Fehm dikî? Fel muttasilu, muttasil huwe lezî la yesteqilu bi nefsî. A bi serê xwe nayê. Ketayê qumtu, mêze qumtu. Tu nikarî bêjî tu, tu tenê nikarî bêjî. Wel munfas huwe lezî yesteqilu bi serê xwe tê weka ena, ente, huwe, weka fana. Ne werê? Îca a ew ê bêje, we yenqesîm li muttasil we ji xwe dibêje. Qism bi a muttasil a pêva zelqandî, bi hesebî mewaqihî min el i'rab, heseb cihê xwe ji i'rabê qism ila thelâthete eqsam va sê qisma va. Ve dest pêş her sê qisma. Merfû'il mehel, mehele merfû heye, we mensûbî mehele mensûb heye, we mexfûdî mehele mecrûr. Zaten demîr mebnî ne, mebnî mehellî ne, lom din mehele merfû. Mehele mensûb, mehele mecrûr. Fe emmel merfû ke tayê qumtu, qumte, qumtî, qumtuma, qumtum vana tev mehele merfû. Ne werê? Fe inna fa'ilun vana fa'il. Wel mensûb a mensûb ke kafî ekreme ke. Ekremeke zeydun mesela ve ke mef'ule. Fe inna mef'ulun. Wel mexfûd ke hay gulamihi fe inna mudafun ileyh. Demek ki a muttasil hem merfû tê, hem mensûb tê, hem mecrûr tê. Fehm dikî? Zemîra bariza muttasil. Ve yenqesimul munfasil. Îca munfasil qisim dibe bi hesebî mewaqî min el-i'rab, heseb cihê xwe ji i'rabê ila merfû'il mewdû'a mensûbihi. Mensûbihi tê yan nişane tê. Mehela merfû heye, mehela mensûb heye. Yanî mecrûr tune. Zemîra munfasila mecrûr tune. Fel merfû îthneta eşrete kelîmete. A merfû 12 kelîme ne. Îthneta. Tedî îsnanî û îsnetanî weka eraba tesnî ye. Xeberê merfûî ye ref'ayê bi elîfê ye. Çimkû ku terkîb biye bi eşerete rûnayê çi hesb yanî îsnetanî ye. Eşere çixwe mebnî ye. Fehm dikî? Yani ehede eşer heta tise eşere mebnî ne. Îsneta îstina ye. Ne were? Kelîmeten tebîzawî ye. Me got ê merfû 12 kelîme ne weka ena, nehnu, ente, entî, entuma, entunne, huwe, hiye, huma, hum, hunne. Wel mensûb ê mensûbî îthneta eşrete eydan ew jî 12 ne. İyaye, iyana, iyake, iyakî, iyakuma, iyakum, iyakunne, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunne. Fehâzihil îthneta eşrete kelîmeten. Van 12 kelîma la teqe'u illa fî mehellin nasib. Nayêne ancak di kur da di cihê nasibê da tê. Kema enne tilkel ewwele çawa ê ewwil wan ê ewwil yanî ena nehnu ente wana. La teqau illa fi mahal ew ji mehalê ref'ê de hatin. Yani ew demirî ref'ê ne, vana ji demirî nesbê ne. Tequlu ena mu'minun. Ez mu'min im. Va ena ne mübteda ye. Ê mübteda ne merfû e. Mesela merfû ref'e bi demekî muqedder e. Demê ye mu'minun fail e. Mehalê ye zaten. Ê إذا فأنا مبتدأ ne مبتدأ. والمبتدأ حكمه الرفع. Demira merfû e. Ve iyyake ekremtu ikrama tekir. Sadece ikram tukar biji hasır ka biji bu ewiye bu ihtimamiye. Ve burada iyyake mef'uli ekremtuye وتقديم يعني مفعول اكرمتيه ضمير نصبيه مفعول منصوبه. بذا فإياك مفعول مقدم مفعول مقدمه والمفعول حكمه النصب. ولا يجوز ان يعكس ذلك فلا تقولوا اياي مؤمن مثلا ترسيد قال بيجي شو عنادة قال بيجي اياي مؤمن çünkü اياي مبتدا هو بيجي ابتدائيه اياي ضمير نصبيه وانت اكرمت مثلا بيجي انت مفعول اكرمتيه قال ولا بيجي. وعلى ذلك فقس البواقي اذ ما يجي قياس بك يمكن. وليس في الضمائر المنفصلة ما هو مخفوض الموضوع. ضمير منفصل دا إيه محل مجرور تنان بخلاف المتصلة إيه متصلة دا محل مجرور جي هبون. فهمت كي؟ يعني او میره گو شونا هفدا ناینی يعني اصلي شونا هفدا ناینی اما جانا باستعاره شونا هفدا تين. تمام يعني مثلا انا كانت انا كانت وانت ضمير رفيع ومجرور هات. فهمت كي؟ شلون هذا جناتين استعمال كر. فهمت كي؟ Çünkü ولما ذكرت أن الضمير ينقسم إلى متصل. مهرن. ولما ذكرت أن الضمير ينقسم إلى متصل منفصل وقت نقول ضمير قسم ده بذكر كي ضمير قسم بار متصل منفصل أشرت جواب لما إشارة بعد ذلك بسيفيا إلى أنه مهما أمكن أن يؤتى بالمتصل فلا يجوز العدول عنه إلى المنفصل. حتى ممكن بك متصل وره نجاز ما في برد هرب منفصل. لا تقول قام أنا إذا كان بيجي قمت إن كان بيجي قام أنا. ولا أكرمت إياك كان بيجي أكرمتك. مثل لتمكنك من أن تقول قمت شنو قامناتك بيجي قمت ضمير متصل بيني. شنو أكرمت إياك بيجي أكرمت أكرمتك وزمان كان بيجي قام أنا كان بيجي أكرمت إياك. بخلاف قولك ما قام إلا أنا أو دور دا ميزة تنكاري ضمير متصل بيني شنو إلا وان شرط قتينه وما أكرمت إلا إياك نورد فرادا تنكاري وشاهد مجبور ضمير متصل بيني. إذا فإن الاتصال هنا متعذر اتصال وقت بشتي إلا وقت إلا هبه اتصال متعذره نمكنه لأن إلا مانعة مش إلا منع اتصال فلذلك جيء بالمنفصل بو قاسي ضمير منفصل بشتي إلا هاتيه. فهم كير؟ أم هرن أم ساكن ثم استسيتو من ساكن. Tam servisi. زاني يعني فاضيين بقدينا ما هذا دريجة. Haklısın. دريجة ne دريجة؟ açık خوندية. Haklısın. مجهول خوند. Yani birisi tabrisi. Tamam biraz sen bir ساكن. Hı. خود بيجي سبب بيجي ويش خود نتو بيزار. Birisi. المتني. ثم استسيتو أمر ساكني. تمام. Tamamsın. ما هو حتى نكون ضمير متصل أو منفصل ناي. نوري. Birisi. إلا مثلا استثناء بيجي ضمير متصل ممكن بيجي أو منفصل تي وانا مثلا بيجي. Birisi. شو ما دانك خد شرح ده بيجي. Tamamsın. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.